Сәлем, қалайсың? Мына гүл саған. Құр гүл мен деп алып келдім. Тір болмасаң, келе берме дедің ғой. Жәния, неге олай мен көкірегіме итересің? Сонда біздің осы уақытқа дейін арамызда болғанын барлығын ұмыттың ба? Ойбай, не болды арамызда? Құмашыр бол. Бір рет қана егеден шығарып салдың, итті мен қарсы болдым. Кенеде жабысып алдың ғой. Керек емес, бұл. Ай, керек деп істеп тұрсың ғой. Бұл, жаз, ай, жаз, бұл. Ай, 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 Болды ғой? Мынадан кейін любой қыз сынады ғой, мен саған айтайын. Әй, махан туған сіңілісінің қызы ғой, туған бөлем ғой мен. Короче, бол, мен уақытым жоқ. Қызғанып атсың ба? Жәния, мынаны біліп қойшы, мен театрды ешқашан кинотеатрға айырбастамаймын. Қызғанып дейсің бе? Өзіңе көп ма, Шербол? Екеуміз вообще дұрыс танысты емеспіз ғой. Мен жігітіммен кездесуім керек. Неге жазасың бұл? Жаздым ғой, күшті, мен саған айтайын, күшті. Гуд, гуд. Кездесу? Қандай кездесу? Әлде мен қызғандыру үшін айтып жатсың ба? Жоқ. Кәдімгідей жігітіммен кездесу. Міне, өзі де жазып жатыр. Мен де сені сағындым. Жаным. Келді ғой. Қос. Мен де сені сағындым. Жаным. База, жуге! Мына порталық мен сіздерге айтамын, порталық! Ей, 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 ей! Базар жоқ, жылдам екесің, ә? Ауырып қалмаш, уже жігіт тауып алғансың ба? Болмайтын нәрсе болмайды дейсің ғой, короче, ә? Бич, осы уақытқа дейін бүкіл берген сыйлықтарым бар ғой, қайтаршы бәрін. Ойбай, нені? Өтірік тупи дейтпеш, нені деп бәрін қайтаршы. Мынау ма? Иә? Мә? Жоқ, бәрін деп отырмын да, бәрін, соңғы берген жаңа. Ойнап айтам, тұра берсін. Жәнуш, бірақ мынаны біліп қой. Мен саған деген махаббатым ешқашан өшпейді. Мен қайтып келем. Жүректесің. Оу, Симба! Симбатек! Симпатека! Қалайсың, әдем болып кетіпсің ғой. Жүр, кіреміз. Жоқ, не болған? Бәріне бір түр жасап ап өздеріңше. Көт боп тұрғансыз.